Той адамдары жүргізген қосылайықтың қазіргі жағдайы. Сәлем қымбат көрермен, сіз білген және сіз күткен арнаны зарыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін ұясына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз басадық. Диана мен Султан эфирден кеткен соң ел арасында қосылайықтың қазіргі маусымы жайлы өсектер тарады. Тіпті Әлмира ханымға күн сайын жаман пікір жазатындар саны көбейді. Кейбіреулер той адамдары жобаны басқаруға лайық емес дейді. Әлмира мен Бауыржанды жамандағым келмейді, бірақ айту керек. Бүкіл ел көріп отырған бағдарламаның шырқы бұзылды. Анна ханымды, Диана ханымды шақырыңдар. Бұл жарамады. Асаба мен қыз ұзатушыға осындай бағдарламаның тізгінін беріп қойғандарың өте сауатсыз. Бірсі өзбе айтқанда, 5-ші маусымды көргіміз келмей қалды. Редакторлардыкі дұрыс болмаған. Диананың күліп жарқырап шоуын күтетін едік. Біздің Дианамызды қайтарыңыздар дейді оқырмандар.